Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла шу, вежарий, йижарий, хӀун деш ду? Дала бу. Ра. Дика. Нехан цхьацца обращенеш ю, вот, периодически хуьлуш яра уьш. Дукха йолу обращенеш кхин, иштта цхьа эфире ца вуьйлуш, иштта тхайгара долуш дерг хьовсуш, иштта решать дора оха. Цхьадолу хӀума, хӀокху эфирехь цхьа видео дӀа а яздина, цхьацца аренца болчаьрга гӀо доьхуш хӀума ца дича, цхьа хӀума ца лехча гӀуллакх ца хуьлу. ТӀаккха са и цхьаццадолу хӀумаш озвучивать дан сайн аьтто бац, цундела хӀинца хӀокху балха царна иштта аьтто хир бац сан, цундела ас сайн накъосташка, помощникашка, сайн накъосташка, Ахьмад вег, Апти вег, ИсмаӀал вег, кхечаьрга иштта ала олуш, цаьрга озвучивать йойтур ю шуна, Дала мукъалахь. Вай цхьанне хьовсур а ду. Иштта хӀумаш ду-кх. Дала аьтто бойла. Дала диканиг дойла массарна. Цхьа жима постараюсь, жима-жима, алсам эфире волуш хӀума дан хьожур ву со. Хьалха санна йиш-м хир яц, бакъдерг дийцича. Иштта хӀума ду. Дала аьтто бойла. Дала аьтто бойла. Кхин дийца хӀума дац цкъа шуна. Алдир, барз войза йо. Алдир, барз муха ца войза? Алдир, Ӏаш хилча барз ца войза, чӀоле. Так, Айса, правда, что мечети открыли? ХӀокху пятницехь, хӀо тӀедогӀуш пӀераскан дийнахь. Так. Так, канал йиллинера, позже ша Ӏаш ву. ХӀинца собар де, ваша, цкъа хӀинца маьждигах лаьцна али ас. ХӀокху пятницехь, хӀокху пӀераскан дийнахь, Дала мукъалахь, дуьххьара хӀинца хӀара карантин, оха нах хӀара пандемия, хӀара дӀайолаелча дуьйна дӀа рузба хир ду дуьххьара. ГӀалахь центральный маьждигехь хир ду цхьана меттехь. ТӀаккха районный центрашкахь иштта цхьацца маьждигашкахь хир ду. Шен цхьа маскица иштта шадерг лело дезаш дерг лело а деш, иштта юккъахь цхьа разметка хӀума а еш, цига цхьацца метр расстояние юккъахь юьтуш, иштта цхьа бахьанаш хир ду-кх цигахь. Иштта аьлла ду-кх иза. ТӀаккха хӀокху пятницехь, Дала мукъалахь, уже иштта рузбане баха лело аьтто хир бу. КхидӀа, Дала мукъалахь, кхин нислуш, далуш, и хьал вайна тӀера дӀадолуш, Дала мукъалахь, дӀагӀур ду-кх. Со нормально ву, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Оцу барзех лаьцна эр дара ас хьалха, иштта цо хийла сакхетамехь, цо дуьйцу олуш долу хӀумаш хьалха, цхьацца, цхьа забарш еш, и цо йина йолу забарш действительно хила хиллера-кх. Ещё Советский Союз йолчу хенахь цо аьлла бара, ша по Ленина КамАЗ хаьхкина воьхуш вара ша, гаишникаш тӀаьхьа а бовла, резко камышиш юккъе дӀахьовзийра ша бохуш цхьа забарш еш Ӏаш волу. ТӀаккха цунах буьйла бара, КамАЗ по Ленина мича хахкало, яхьан гина, юха хӀу олу цунах, камышиш мичахь ю, по улице Ленина бохуш. Дела, КамАЗаш ги вайна цигахь, камышиш ги вайна цигахь, гӀалахь акхарош ги вайна цигахь, дукха хӀумаш ги вайна. Дала кхин ма гойтийла вайна иштта хӀумаш. ХӀинцехь цхьаммо иштта Польшехь Ӏаш ву, канал пропиарить е аьлла, иштта аьллера-кх, яздинера-кх хӀокхахь. Соьга масийттаза иштта цхьацца наха аьллера, цхьа хӀинца суна дагадогӀучарах Алимун Шатой бохуш цхьа канал яра соьга, царна сайн хӀо чохь реклама йийр ю аьлла, аьллера ас. Юха «Жизнь Кавказа» бохуш цхьа канал шена иштта поддержки бохуш, реклама ю бохуш вара цхьа таг. Оцунна обещать динера ас хӀинца, ахьа, ну, хӀу иза, комментарийшкахь язйе ваша хьайн и канал хӀума. ХӀинца цкъа ахь язъярх, сан и ца нислахь, юхаза ма гӀолахь, только суна цхьа хӀумаш дукха хуьлу, хӀума дицло бакъдерг дийцуш ду, цундела Дала мукъалахь, цхьа момент яккха а яьккхина. Любойчаьрга дӀаэр ду ас, хӀокху «Даймохк онлайн» канал тӀехь шен цхьа канал хьайиллина вай цхьаъ велахь, цхьа нийса хӀума, дика хӀума, цхьанний дена ле ца луьйша, вовше бусулба нахана, нохчашна ле ца луьйша, иштта канал цуьнан елахь, сайн ницкъ кхочехь, Дала мукъалахь, ас оцу чохь йийцча и хьахийча, реклама йича, цунах, цунна гӀуллакх хир делахь, иза йийр ю-кх вай, цхьа а проблема яц. ХӀинца хӀара сан зарядка охьахууш ю, да, висаг цхьа резко. Цкъачунна отключиться до, Дала мукъалахь, кест-кеста юха связи вала хьожур ву со. Дала аьтту бойла шу, Ӏадика йойла.